Program abang pachong kami tu itu ni ya, beda. Lapen ison abangke non Central Committee atum ladan lo. Alanglitum abang kami aso kacherap kesu kosonsi klem kedam thuji ma. Aso abang ilitum reception committee, lapen Central Committee abangke, jogajog abangke. Jale chethan tame, iring kerek nasi akam chepachun nai mati. Lasi laso abang, ilitum committee hini angbong, ingvai lo pulote, hala kirung kerek, pen chenglok, kedo-an ason tame ilitum keklem kedam. Ahin pen ingdeng nerkep All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition aphan Tuliram Amei sengponlo. Bangso amei Karbi Lo Charli Jutang Aterang KLJA ameiphu Sinja Tisso ahin pensi mei chariponlo. Lapen mei kepha alamthe Ajoy Rongchehon AGS ahin pensi klardak vaidak pen than pachiniponlo. Labangso amei along nangchetongdun akehai Lipson Bey, Chairman, Board Chairman, Taxation Department, lapen akehai Sarim Bey, ex EM, Sanjoy Kro, akehai Hemari Kro, akehai Angtong Hanse, akehai Sarkiri Terang, pen chenglok dak nangchetongdun KCS, KLA, KCS, rat chari asong along klembangphu bangphi atum do-an chetongdun pen mei ardi nangpidunlo. Si kirip alamthe pini kopima kechingvaiji sai ponlongsi la, aber kejong ponlongsi, kirip alamthe tokponlo. Kirip alamthe si pini amei along penang an apor chingki chethan pen chedon sar pen Tuliram Amei sengponlo. Tuliram Amei along ako kedo atum do-an, atum an la aber kejong pon henlo. Advisor lo dak local EM lo, Prabhat Chandra Taro, EM KSSC Diphu, lapen itum President akehai Lipson Bey, Vice President akehai Sarim Bey, Vice President Sanjoy Kro, Vice President akehai Robison Teron, lapen Secretary akehai Hemari Kro, lapen Joint Secretary akehai Angtong Hanse, lapen Joint Secretary Tosolang akehai Dharmendra Tokbi, lapen Finance Secretary along labangke Sarlongki Terang, Assistant Finance Secretary, labangke Kabon Teronpi, Thesong Terang, Joysing Bongrung, lapen Basapi Ingtipi, Bonti Singnarpi, lapen Omphu Teronpi, lapen Fooding Sub Committee along Bidya Bey, Fredis Ronghang, Francis Hanse, lapen Klarchen Kro, lapen itum la pandal light, lapen sound sub, lapen third best team along abangke 5000 nang donate dun labangke akehai Sanjoy Kro. Lapen discipline award along abangke 5000, labangke donated by akehai Dharmendra Tokbi. Lapen itum dolang events along labangso Nimso Kirung along, labangke Nimso Kirung ke groups events lo, labangsi total labangke 5500. Donated by labangke akehai Sarim Bey, first along pipo labangke 3000, second along 1500, lapen third along abangke 1000, labangke Nimso Kirung lo. Lapen phelong kepathu, labangke single event lo, total amount labangke 3200. Labangso nong-e nangcherapdun labangke akehai Stephen Ingti lapen alangli hem atum pen lo, family atum pen. Lapen oso kepadok along, lata single event lo, 3200, labang nangcherapdun Rasing Ingti, la single along abangke kechengsi first prize la dampo labangke 1500, second prize labangke 1000, lapen third along abang 700, total labangke 3200. Lapen lok Lengpum Sokchon, mate Rainbow Dance, labangke group dance bina 5500 lo, laso nong-e along cherapdun labangke akehai Thesong Terang. Rong ketang along nangcherapdun labangke 5500, labangke group bina apotsi nangcherapdun labangke akehai Sarlongki Terang. 5500, labangke first along dampo 3000, second along 1500, lapen third along abangke 1000 lo. Lapen hirjir ketok, labangso along nangcherapdun akehai Bidya Bey, lapen ahem asor atum 3200, labangke single events bina, lapen dothulang Ritnong Chingdi, Ritnong Chingdi group bina apotsi 5500. Ladak abangke thom amen dolo, first along abangke Angtong Hanse 3000, second along abangke Fredis Ronghang 1500, lapen third along abangke Jameson Ingti Si non Chingdi along alangtum bangkethomsi nangcherapdunlo. Si pini kiripon alamthe abangke lapu-ansi non mate do-ik chotlo. Si neli kirip lamthe lapu-an thandunsi neli lamthe dudi chotlo. Kardom. Labangso amei kedo ke labangke All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition, pini abangke tirikti amei nangkesenglo mate reception nangkesenglo. Penang asengkan abangke All Karbi Anglong Inter College abangke Bothatlangso Serdihun Aklam along abangsi penang asengkan aphan ke paman ponpo. Lasi kadokave college atum pen chingki chethan et pen pini abangke reception lo, si reception along amei phulo president labangke pu Lipson sir lo, board chairman taxation lo. Lasi pini kadokave chingki chethan et pen, mesen me et pen chun pamelo, pen penang abangke arong aje ta mepikji. Si labangso along advisor labangke local MAC lo, Sir Prabhat Chandra Taro, alang tame ning nangchethedun pamelo. Si kebiji abangke December achiklo 28, 29, 30. Lahelo. Bangso inter college along ko-an a college nangchetong sir? Penang abangke neli pu thekthe seta ning chuneng kedamtang an abangke 15, 16 college nangchetongtong Karbi Anglong do-an a college atum. Thalangso Serdihun Aklam along ingdeng nerkep inter college Karbi Cultural dak festival dopo. Laso aputhak pini pirkam amei senglo. Seng pen dak ongdung dak rat klembangphu bangphi atum, sai klembangphu bangphi atum dak nangchetongdunlo lapen ningthelo. Bangso inter college Karbi festival abangke dak chun pamepo. Pen dak kadokave arat aphanta dak ilitum Bothatlangso ahavar kedo-an Karbi arat atum aphanta chiningrilo je laso akam along nangcherapdunji aphansi neli ahin chiningri.